Terima kasih Anda masih di Sumut hari ini. Libur Natal dan menyambut Tahun Baru, sejumlah objek wisata di Kabupaten Langkat, Sumatera Utara saat ini ramai dikunjungi warga. Seperti di objek wisata Batu Katak misalnya. Keindahan alam dan jernihnya air sungai yang mengalir di bawah kaki Bukit Taman Nasional Gunung Leuser menjadi pilihan tersendiri bagi warga untuk melewati masa libur saat ini. Kawasan wisata Batu Katak terletak di Desa Batu Jonjong, Kecamatan Bahorok, Kabupaten Langkat, Sumatera Utara. Untuk mencapai lokasi ini membutuhkan waktu hingga 3 jam perjalanan darat dari pusat kota Medan. Lokasi ini berada 5 km sebelum objek wisata Bukit Lawang. Memasuki musim libur Natal dan Tahun Baru, terlihat objek wisata di wilayah ini ramai dikunjungi wisatawan, baik wisatawan asing maupun domestik. Indahnya panorama alam serta dinginnya air yang mengalir di bawah kaki Bukit Taman Nasional Gunung Leuser menjadi pilihan tersendiri bagi warga untuk melewati masa libur saat ini. Untuk masuk ke objek wisata ini, pengunjung hanya dipungut biaya Rp2.000 saja per orangnya yang digunakan sebagai biaya kebersihan. Jika beruntung, kita bisa masuk ke dalam kawasan hutan untuk melihat mekarnya bunga endemis jenis bunga bangkai dan rafflesia. Kawasan ini merupakan habitat asli kedua bunga langka tersebut. Salah seorang warga menuturkan, selain keindahan alamnya, di lokasi ini kita juga bisa menikmati durian Bahorok yang terkenal akan kelezatannya yang saat ini memasuki musim buah. Liburan sini bersama siapa, Bang? Sama keluarga, Bang. Dalam rangka menyambut Natal dan Tahun Baru, Bang. Wah, mantap betul pokoknya lokasinya, Bang. Indah. Selain murah, ya wisatanya cukup ya memuaskan lah, Bang. Ditambah lagi, Bang, nih, Bang. Duriannya mantap-mantap, Bang. Duriannya. Iya. Nah, bagi Anda yang ingin mencari lokasi wisata, lokasi ini bisa menjadi referensi liburan Anda bersama keluarga pada libur Natal dan Tahun Baru. Wahyu Pratama melaporkan untuk Eva Rina TV.